Sholawat mandhâr ka Ghustè Nabbhi. Sholawat mandhâr ka Ghustè Nabbhi. Sholawat cinta ka Ghustè Nabbhi. Sholawat cinta ka Ghustè Nabbhi. Sè ta' apèsa bân Kanjeng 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 Nabbhi. Kanjeng Nabbhi. Pertama, ajhâr, ajhâr maca. Ajhâr maca sholawat. Samponna ajhâr maca, maca sholawat, pelajari terros artèna, ma'nana, pelajari. Sehingga bisa aghi-ghighi dâ' ka ma'nana, bisa aghi-ghighi dâ' ka atè-atèna. Kèr-mèkkèr artè-artèna sholawat. Kèr-mèkkèr artè-artèna, ma'na-ma'na sholawat. Malè lèsan nèka odi', jhughân akal pèkkèran nèka malè odi'. Malè ollè perhatian kabbhi. Lèsanna maca bisa ollè perhatian lèsan. Akal pèkkèran nèka aghi-ghighi pèkkèran, kèr-mèkkèr, memperhatikan ma'na-ma'nana, artè-artèna. Sè bâca ghi' bhuru termasuk Allahumma sholli sholatan kamilatan, sholawat sè samporna, awwal akhir, zahir batin, samporna. Ta' zahir malolo, ghi' ta' samporna. Batin malolo, ta' samporna. Kamilatan, zahir batin. Awwal akhir. Polè lampung. Sabellunna manossa bâdâ dâri Nabbhi Adam, awwal, wah, sampè' akhir. Awwal akhir. Dari Allah untuk Kanjeng Nabi Muhammad, kita masuk ke dalam. Moga parèngaghi. Amin, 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 ya Allah. Salim salaman. Salam kedamaian, kesejahteraan. Salam taman sè lengkap. Untuk zahir batin è dhunnya akhèrat, kedamaian, sejahtera. Ala Sayyidina Muhammad. Nèka ghi' terros sampè' ka tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bih, sampè' ka lestari. Fi kulli lamhatin, sampè' ka lamhatin wa nafasin, sehingga bisa menghidupkan, bisa mengaktif napas abâ'. Ya, abâ' napas aktif. Fi kulli nafasin, fi kulli lamhatin, setiap kedepan, setiap kedipan, mella' meddemma abâ' odi', jhughân napas odi' bân sapadâna. Bi adadi kulli ma'lumin lak. Èghi-ghighi. Kèr-pèkkèr terros, èghi-ghighi. Aja. Ghi terros sampè' dhâggi'ân karè arassa'aghi. Dhâddhi malè bi' rassa, malè odi' jhughân rassa. Aktif, sadhâjâ dhâddhi aktif. Ini untuk belajar. Al-Badr ini bengkona. Mangkana cè' api malolo buka. Ghi sè sholawat. Pèkkèr pas èrassa'aghi. Kita nèka andi' rassa. Abâ' andi' rassa, bisa merasakan. Limun kolè' bisa merasakan alos bân kasar, panas bân cellep. Tapè atè bisa merasakan, bisa merasakan, bisa merasakan. Jadi, malè padâ odi', lèsanna odi', akal pèkkèranna odi', atèna odi', atè sè bisa merasakan. Atè sè bisa merasakan bâdâna Allah, atè sè bisa merasakan. Sampè', ya kan? Merasakan terus, merasakan. Sallallahu ala Muhammad. Èajhâri, èajhâri. Ya, ghânèka èajhâri. Atè jhughân èajhâri, rasa èajhâri. Sallallahu ala Muhammad. Malè atèna malè ta' èssè cem-macem. Dirasa. Sallallahu ala Muhammad. Nah, orèng pèkkèranna salbut, pèkkèranna padhikir. Pèkkèran sè ngurnya lamon. Enga' ghânèka, enga' ghânèka, ta' on-karowan. Jhâ' sè ngèbukka' rekaman dâpa' ka akhèrat, ta' nyaman, ya kan? Di pèkkèranna padhikir. Sampè' èlang. Terros sampè'. Dhâggi' bâdâ polè, anu polè, anu polè. Adâ' bungkana pao, bungkana pao, bungkana pao, bungkana. Marè sapoè, sapoè, rombu polè. Lagghuna sapoè polè. Ini kan terros, terros, terros. Timun. Ini kan. Rombu, rombu, sapoè, rombu, sapoè. Punya setan, iblis, nafsu, macem-macem. Allah. Ya, perang terros, kan? Moga lulus. Amin, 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 ya Allah. Tapi jhâ' peduli, Pak, sholawat itu luar biasa. Pas kali maca sholawat, pas. Tanggo, pas maca sholawat. Allahumma sholli sholawat. Sallallahu alaihi wasallam. Fi kulli lamhatin wa nafasin. Arat pas. Kan sholawat, hubungan Allah bân Kanjeng Nabi, abâ' maso' ka dunia. Karena syahadat, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bârâmma carana maso' ka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Carana maso', asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kan udah syahadat, terros maso' sampè' ka syahadat, terros syahadat, syahadat, sampè' ka syahadat cinta, syahadat nikah, nikah, syahadat. Sholawat nèka, sholawat maca dulu, ya. Sholawat nèka sampè' ka sholawat cinta terros sampè' tingkat-tingkat. Nyellem-nyellem, ya. Ajar, ajar. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Oke, parèngaghi. Amin, amin. Oke, parèngaghi kabbhi nèka. Amin, amin, ya Allah, amin, amin. Bâi maca sholawat nèka, jhâ' kaangghuy abâ' dhibi' polè. Ka attas, bângatowa, na' poto, keluarga, macam-macam. Bersama. Dengan dua, engko' malolo, dengan dua, abdhina Pangèran, bilâ dua, abdhina Pangèran, bilâ dua, pamèlo, bilâ dua, kabbhi. Abâ' keluarga, kabbhi. Jadi, rèng bahèl, bahèl, bilâ dua, abdhina Pangèran, abdhina. Abdhina malolo, apa rezeki abdhina, panuwaghi abdhina, abdhina malolo. Bahèl. Jadi, dengan dua tahun, kan. Dua, dua kabbhi apa? Sallallahu ala Muhammad.